Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Абула, тарбия-лъай кьей гьеб кколин инсан куцалеб жо. Гьеле гьеб тарбия-лъай кьей кин нилъер районалда гӀуцӀун бугебали хал гьабизе, ниж телевидениялъул хӀалтӀухъаби заман-заманалдасан щола районалъул школазде, ясли-ахазде, лъималазулгун гӀурилазул спортивный школазде ва гьеб гуреб цогидабги лъай-кьеялъул гӀуцӀабазде. Гьаб нухалъ нижеца сапар бухьана ЛъагӀилухъ росулъе. Хал-шал гьабуна гьениб бугеб «Ёлочка» ясли-ахалда лъималазе тарбия-лъай кин гӀуцӀун бугебали. Бихьаралдаса битӀун бицани дун рази хутӀана, амма руго тӀаде кӀвар кьезе кколел рахъалги. Бицаралдаса бихьарабги беццараб букӀунелъул, хал гьабизинха кин гьеб ясли-ахалда лъималазе тарбия-лъай кьолеб бугебали нижеца гьенисан бахъараб репортажалъухъ. Дир группаялда руго 12 лъимер. Дир аслияб мурад букӀунаха лъималада малъизе хъвадаризе, цӀалдезе, цингиги жубазе, бахъизе математикаялъул, цингиги дир лъималада малъизе диязул адаб-хъатир гьабизе. Дица малъула хӀарпал, гъозул произношение, битӀун ай, цингиги рагӀаби по слогам рикьизе, цинги ударение лъезе, гьебги малъулаха дица гьезда. Цингиги математикаялъул с 1 до 10 и обратный счёт, гьебги малъулаха дица гьезда. Нижер букӀунаха занятиял окружающий мир, математика, развитие речи, тӀабигӀаталъул берцинлъи, цинги тӀабигӀат цӀунизе ккей, хӀанчӀазул, перелётные птицы, неперелётные, зимующие птицы, гьедин жалги малъулаха окружающий миралда. Дие группалъе къваригӀун буха кутакалда музыкальный зал, физкультурный зал отдельно букӀине, гьал лъималазе развитиялъеги, нижер кинаб жо цохӀо рокъо жанив вукӀунахани. Гьелъ гьебги лъикӀ букӀинаха вукӀара. Оборудование нижер садик гьаб дир группаялда жани оборудование бугоха нижер, проекторги буго, музыкальный центр буго, къваригӀунщинаб жоги буго гьаб сагӀатала. МоцӀан заман гурого гьечӀо районалъул лъай-кьеялъул отделалъ Хадижатида тӀад гьеб жавабчилъи цӀикӀкӀараб ясли-ахалъул заведующиялъул хъулухъ тӀад къаралдаса. Къокъаб заманалда жаниб гьелда кӀвана ясли-ахалъул хӀалтӀи кьучӀдасанго хисизабизе, коллектив гъункизабун, цолъизабун, цебе лъураб масъалада тӀад киналго хӀалтӀулеб къагӀида гӀуцӀизе. Хадижат, тӀоцебесеб иргалда бокьун буго баркизе дуда гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялъе бутӀа лъезе, ай ЛъагӀилухъ ясли-ахалда мун дуда божилъи гьайха заведующиялъул хъулухъалда. Баркалла. КӀияб иргалда дие бокьилан лъазе, кинаб къайдалъ бугеб жакъа ЛъагӀилухъ ясли-ах, кинаб рахъигун, кинаб нухгун, кинаб хатӀгун, кинаб харагун, цинги кинаб цере лъураб масъалабигун гьеб цебе бачин, гьелдасан байбихьизе бокьила нилъер гара-чӀвари. Бищун кӀудияб мурад буго, дир аслияб мурад буго, родительзазулгунги, дирго коллективалъулгунги хӀал данде ккезезе, рекъезезе. Гьеб кинабго кӀиязулго рахъалъан цебе нижер хӀал рекъанани, дида кколаха ниж цӀакъ лъикӀаб битӀараб нухдаса инилан. Гъоркь рукӀаразде жо айзеги бегьуларо, конечно, кин гӀемераб хӀалтӀиги, гӀемераб примерги тар чӀужу йиго ГӀабидат, жиндаго хадуб берцин лъалкӀ тарай гӀадан йиго ГӀабидат. Гьелъ Аллагьас гьелъие чорхое сахлъи кьегиха, жиндирго по состоянию здоровья гъой нахъе анаха, гьелъ дида доверить гьанаха, дица доверить гьарураб жо подводить гьабизе бегьилароха. Поэтому дир основная цель буго работа с родителями, работа с коллективом, гьел дир хӀалтӀухъабазул, воспитательзазул профессионализма борхизейзе. Бищун цебе кинаб мероприятие гьабулел рукӀаниги районалда, открытое мероприятие, повышение квалификации, гьениги дица гьел чагӀи направить гьайзе руго. Дида кӀвараб жо гьайзе буго для того, чтобы дир гьаб садик, нижер садик процветать гьайилъул. Чан лъимер руго жакъа садикалда, кинал гӀункӀутӀалай ратара дуда, гӀункӀутӀалай бажулъ магӀна буго, тӀад хӀалтӀизе кколел рахъал ратара, гьел хисизеялъе щиб хӀалтӀи дуца гьабулеб бугеб? ГьабсагӀаталда жани садикалда руго 28 лъимер, садик жибго рассчитан буго 33 лъимералъе. ХӀалтӀи нижер ани гьабсагӀат моцӀ гурони гьечӀоха дир хӀалтӀуде ячӀунгиха. Ну, руго дица гӀемер нюансал къалмикъ росара хисизе дие бокьара. Дида дир хьулги буго гьел нижер хӀалтӀухъабазул кумекалдалъун дида хисизе кӀвелил. Дица пока бицинчӀого телаха. Гьайзеги хӀалтӀиха, бицин бегьуларил абулелъидаха. ЦохӀо гьеб садик гуребги, «Ёлочка» ясли-ахалда гьоркьобе уна ТекитӀа бугеб садикалъул филиалги. Гьеб садикалда буго анкьго лъимер. Кутакаб гӀатӀидаб, киналниги шартӀаздалъун хьезабураб ясли-ах гьечӀонаниги, гьениб лъималазе тарбия-лъай кьеялъе дагьал ругонаниги шартӀал чӀезарун руго ясли-ахалъул заведующаялъ. Нижер садикалда руго киналниги анлъго лъимер. Цингиги гьезегӀан лъикӀал лъималги руго. Цингиги, Гьеб садик лъиде гьоркьой унеб, нужго нужер чӀар чагӀищ нуж? Нижер садик уна лъагӀелухъ доза гъорлъе уна, Буратино группа буго нижер. Нижер яслиялъул заведующий ккола Хадижат. Цинги эги ячӀуна нижехъе, нижее къваригӀараб цӀехезе. Цингиги нижее гьабсагӀаталда лъималазе хӀажат руго берзула алатал. Цинги нижер гьаниб цо ремонт гьабизе къваригӀун буго. Цинги гьеб гьабизе рагӀи кьуна нижее Мусаев ГӀалица, нижер главас. Хьулги буго гьес гьебги гьайилилан. Нижер аб батӀаго цӀакъ ккун букӀараб гуро аб. Цингиги цӀидасан гьайизе рагӀи кьунаха, ну, ремонт, капитальный ремонт гьайизе обещать гьабун бугоха. Игрушки ругищ гьаниб? Игрушки цо дагьа ругоха, ну, тӀаде тӀала гьайизе лъикӀ бугоха. Рега-рахъиналъе шартӀал щиб руги? Пока нормально, лъикӀ руго рега-рахъиналъул ишги. Аб хинлъи щиб чӀезабун нужер гьаниб? Печь бакулаха, печь буго, лъикӀ печь буго. ГӀур тӀурччи цӀулугищ? БачӀуна гьебги. ТӀурччиги. Кванилал, субсатал нужер квен-тӀехалъе продуктал? АлхӀамдулиллагь, цӀакъ лъикӀ руго гьанже, квеш гьечӀо. Гьеб айзе бегьиларо квешилан. Щиха дуца малъул гӀолеб гӀелалда? Дица малъулаха, рукӀа-рахъине малъула, лъикӀа-квеша малъула, цинги хъвадаризе, цӀализе, цо тӀоцесе лъималазе хӀажатаб жо лъаларищ гьадинаб жо. Малъулха дица гъозда. ХӀакъикъаталдаги лъагӀелухъ ясли-ахалдаги щун, ГьинкӀетӀа Буратино группаялде щведал бичӀчӀулеб буго лъимералъе расандизеги, лъай босизеги, щвезе кколел берзулал алаталги, игрушкабиги ва гьеб гуреб цогидабги гьениб мукъсанго гурого гьечӀолъи. БитӀараб бицанани, гьенир хӀалтӀулел хӀалтӀухъабазул яги заведующиялъул гӀайиб гуро гьеб. Гьеб буго 20-гоцин хозяйство гьечӀеб ТекитӀа росулъги ясли-ах цӀунизе гӀоло тӀад ругел хӀакимзабаз лъикӀлъи гьабулебиланги абун, квер щвечӀеб, сахават чагӀаз гьабилилан тараб бутӀа. Хьул буго, гьанже лъагӀелухъ росулъ бегавуллъун вищарав ГӀалица гьеб садикалъул хӀалтӀухъабазе кьураб рагӀиги ккун, мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабилилан абун. ЛъагӀелухъ ясли-ахалъе гуриги, дуца нухмалъи гьайзе ккола ТекитӀоги филиалалъе. Гьениб кин ахӀвал-хӀалуги, цинги рега-рахъиналъе шартӀал кинал руги, кваназе кьолеб жоялъул рахъалъ кин буги, гьеб ТӀекитӀа буги ясли-ахалъул буго цӀакъ кӀудияб проблема, гьеб буго биххун уни зданиялда жани гьавураб садик. Лъималазе гьани гӀадинаб развитиеги, лъималазул гӀадинаб общениеги гъозие гъоба щоларо. Щайгурелъул анлъго гурони лъимер гъоба гьечӀо, гьитӀина гурони площадка гъоба гьечӀо, гьани гӀанси лъималазе гӀанси игрушкаби гъобра гьечӀо, условиял дагьаб бакӀ буго садик. Гьелъ гьеб вопросги нижеца начальник управления образования хадисанал цебеги лъун букӀана, гьеб вопрос решать гьайилан дозги цӀакъ рагӀи кьун нижее. Жакъа къоялда жани ясли-ах батӀаго ихдал квачан абукӀинаро. Хинлъизе, лъимал хинлъизеялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи, паротопление латананиги, печал акулищ нуцӀругияли. Гьелда сверухъ гӀура къагӀидаялъ рега-рахъиналъе шартӀал, цинги квен-тӀех заманалда бачӀун, гьелеб рахъалъ щиб хӀалтӀи? Буго, нижер отопительный сезон байбихьаралдаса нахъе хӀалтӀулев Пазиулаев МухӀаммад оператор вуго котельниялъул, гьев вачӀун гьесщинабги без проблем, мастер своего дела, всё в срок гьабула гъос. Кванил ишги нижер повар цӀакъ махщел бугеги гиго, жиндирго хӀалтӀиги лъали, заманги лъали гӀадан гиго, вовремя ячӀуна хӀалтӀудеги, Лъималазе вовремя квенги кьола, цӀакъ тӀагӀаму квенги букӀун гьелъул. Проблема гьелъул рахъалъ гьечӀо щибниги. Босенкъаялъул рахъалъги гьечӀо, кинабго садик рагьулеха, кинабго цӀи гьакьун ва босенкъайги, лъималазе жеги тӀаде росизеги, лъимал, лъеберал лъабго лъимер рукӀин кколелъдаха, лъабго-ункъо лъимер тӀаде босизе местаги буго, жеги свободный. Лъимал росулъ гьечӀолъи яги? Лъимал росулъ гьечӀолъи. КӀиго лъимер нижер очередникал, а так лъимал гьечӀо. Районалдасан нужее бачӀун продуктал заманалда щвезавулищ, гьелда сверухъ щиб бугеб? ГьабсагӀат дун ккаралдаса нахъе жеги цони нухалъ байинчӀухъе продуктаги, элъ дида гьелъие жаваб кьезе кӀоларо. Дие бокьиланха дуца мунго гӀадал заведующиялъ инсун яги гӀол-гӀелалъ тарбия лъай кьолел, цинги дурго бичацоялъ инсун щиб абизе, щиб гьаризе бокьил цӀичӀужуялъе, дур ресулха, гьезда абизеги баркизеги, цинги пожелание дур гӀайзе бокьил. Щиб дица айли, хӀалтӀуда тараб мехалъ нилъеда лъазе ккола, нилъ рукӀине психологаллъунги, руководящий хӀалтӀуда ругеяхалда киназулгун рекъезаризе хӀалги ккола. Гьелъ гӀурус рагӀаздалъун айлаха дица: «Когда не знаешь, как поступить, поступите по-человечески». Киназего гьарула чорхое сахлъиги, гьабулеб данде билълъаги, Аллагьас гьабулеб баракат лъеги. Аби буго инсанасул гӀумрудул къоял кӀиго бутӀаялде рикьулилан абун. ТӀоцебесеб живго бетӀергьанал, кӀиабилеб гӀолеб гӀел, наслу, лъикӀ букӀиналъе гӀоло къед кьолаго унел. Дида ракӀалде ккола Хадижатица гьеб абиялъул кӀияб бутӀаги тӀаса бищун, лъагӀелухъ ва тегитӀа росабазул гӀолеб гӀелалъул лъимерлъи талихӀаблъун букӀиналъе гӀоло, гьезул лъай-борхи мурадалда гьабулеб хӀалтӀи гьоркьоса къотӀизе теларилан абун. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер лъагӀелухъ ва тегитӀа росабалъе гьабураб сапар. Гьелдаго цадахъ эфиралъе бихьизабураб заманги. Бокьун буго ахиралдаги гьеб садикалъул хӀалтӀухъабазе гъункиги, гьуинлъиги, лъималазде рокьиги, гьабулеб ишалъул битӀккейги икъбалги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.